Tere tulemast kuulama COP93 Muld on kuld nädala raames toimuva podcasti seeria teist episoodi. Mina olen tänane saatejuht Karin Krupp, ma olen COP93 kaasalgataja ja Tallinna Tehnikaülikooli Ragnar Nurkse instituudi Centrinno projekti koordinaator. Kui eile oli Andre episoodiga otsapidi Rakveres vestlemaks Mihkel Kanguriga, siis mina olen täna jõudnud hoopis Tartusse. Tänaseks saatekülaliseks on Eesti Maaülikooli emeriitprofessor. Ta on Eesti Mahepõllumajanduse Sihtasutuse kaasasutaja ja Eesti Maaülikooli Mahekeskuse loomise kaasalgataja. Ta on teaduse elutöö preemia pälvinud inimene, ta on igipõline mahepõllumajanduse aktivist ja võib öelda, et ta on üks tõeline Eesti maheema. Tere tulemast saatesse, Anne Luik! Tere, väga armas, et kutsusite. Nii tore, et mul on võimalik sinuga uuesti vestelda, et ma tahakski seda episoodi tegelikult alustada ühe sükse armsa isikliku looga aastast 2020. Nimelt ma käisin Eesti Rohelise Liikumise noortele mõeldud suvekoolis ja siis sa pidasid seal loengut umbes 2 tundi. Ja ma ütlen, et see loeng reaalselt muutis mu elu ja muutis minu vaadet, kuidas ma nägin toidusüsteemi, kuidas ma nägin meie toitu, meie muldasid. Ma mäletan seda loengut nii hästi, et ma reaalselt mäletan, mis värvi sul need graafikud seal slaididel olid. Ja kus juures, kui ma nüüd rongiga hommikul Tartusse sõitsin, siis ma võtsin, et aga see oli ju see sama märkmik, kus ma märkmeid tegin ja ma leidsin, et sinu loengu märkmed siit märkmiku vahelt ülesse. Nii et ma tahtsingi, et ma leidsingi, et see on nii oluline, et need teadmised, mis mina seal mingid faktid, mis ma nagu eluks ajaks ma endale sealt üles korjasin, et need nüüd nagu laiemale publikule, aidata ise ka kaasa sellele, et inimesed rohkem sellest teemast teaksid. Nii et ma loodan, et meil on nüüd võimalik siin tunni jooksul võimalikult palju seda head teadlikkust tõstvat kraami siin kokku lindistada. Väga armas. Ja, nii, aga ma arvan, et hakkame kohe asjaga pihta, lähme sisu juurde. Mahe või mitte mahe? Mis vahet seal on? Mis teema sellega on? Mahe või mitte vahe, seal on päris suur vahe, et sellepärast, et kui me mõtleme, mis on tähtis meie elule, on tähtis toit, kus me saame energiat ja on tähtis keskkond, kus me elame. Ja see, kuidas toit toodetakse, on otseselt mõjutab meie elu ja meie tegevusi. Ja kui me toodame seda mahedalt ehk ökoloogiliselt, siis me püüame nii palju, kui meie tänased teadmised võimaldavad hoida seda keskkonda, milles me oleme ja hoida mulda, sest tervest mullast kasvab ka tervislik toit ja inimene saab nii-öelda õiget energiat, nii et tal ei ole vaja nii palju hiljem medikamente osta, kui ta suudab tõepoolest oma toidu tagada sellise, et see ei rikuks ta tervist, vaid toetaks. Ja teine asi muidugi on väga-väga tähtis, et missugune on õhk, missugune vesi ja no üleüldse, kas meil on ümber elu, sest kui meil ei ole elurikkust, siis meil ei ole endal ka varsti võimalik siin elada. Nii et mahe on see, mis toetab ja hoiab, aga kahjuks see nii-öelda ainult kõrgele saagikusel orienteeritud niisugune intensiivtootmine, et ikka rohkem ja rohkem, see on nagu unustanud selle poole. Ja ongi kaasa toonud üsna palju probleeme nii meie elukeskkonna kui meie toidu jaoks. Ja meie tervise jaoks ka kindlasti. No loomulikult, sest toit on ju nii-öelda tervisevaraid. Ja miks siis üks tavaline kodanik peaks sellest konkreetselt teadlik olema? Ma arvan, et igast ühest algab maailm. See, kuidas sageli öeldakse, et mis sa seda maheda juttu räägid, et see on ikka, millal see kõik tuleb. Aga ütleme nii, et meri koosneb ka tilkadest ja kui me seal, kui need tilgad on koos ikka võimsad lained, siis ikka midagi muutub. Ja igast ühest meist ka see, kuidas me sööme, kuidas me keskkonnas talitleme, sellest sõltub ju, ütleme, meie endi ja meie järeltulijate tulevik.
ma arvan, et see üks mõte ka, mis ma siis aastaid tagasi sellest sinu loengust üles korjasin, oligi see, et see üllatus, et kui ma lähen toidupoodi, siis väga paljud asjad proovivad mind ära tappa reaalselt, et noh, et kui pika aja peale ikkagi no üldse tegelikult ei tee teadlikke valikuid, siis tõstab lihtsalt tõenäosust mingitele probleemidele, nii keskkonnale kui iseendale. Ma nägingi seda vahet, et tegelikult et võib-olla üksikisikust nüüd ainult üksinda me maailma ei muuda, et meid on vaja rohkem, aga iseenda jaoks sa oled ikkagi ka ju maailm, et omaenda tervist, omaenda vahetud keskkonda, oma riiki sa saad tegelikult oma otsustega ju ka mõjutada. Et ma arvan, ongi lihtsalt, et võtta see võib-olla teadmiseks, et nii-öelda ärimehe huvi ei ole sinu tervist hoida tingimata. Aga sõltub ärimehest muidugi. Ja teine asi on, mida tuleb kindlasti silmas pidada. Meie ise oleme ka ökosüsteem. Tähendab, kui meie sees ei oleks nii palju kasulikke kaasüürnikke, siis me ei toimiks. Sest tegelikult on meil neid mikroobe siin rohkem kui meie keharakke. Ja see, kuidas nemad talitlevad, sellest sõltub tervis. Aga mõelge selle peale, et sageli vaatame, et kui palju on toidus igasuguseid, eks ole, neid, mis suruvad alla mikroobide aktiivsust. Aga mõelgem selle peale, me sööme selle toidu ära, aga meie seedetraktis on ju mikrobioom, mida samamoodi me mõjutame ja mille tasakaalulised nii-öelda erinevate liikide omavahelised suhted mõjutavad otseselt meie tervist. Sellest sõltub, kuidas meie näiteks pärilikud nii-öelda pärilikkuse kandjad tööle rakendatakse, geenide aktiivsus, meie aju aktiivsus, nii et see, mis me sööme, see on väga oluline, sest see käivitab meie organismi ja hoiab meie ja immuunsüsteem, millest otseselt sõltub meie mikrobiomi aktiivsust. Nii et see on äärmiselt tähtis, mille peale ei mõelda. Ja et meie enda keha on ka üks suur ökosüsteem, mis on hästi tugevalt seotud selle ökosüsteemi ja selle välise ökosüsteemi tervisega. Just. Et hoides seda välist, tegelikult me hoiame iseenda ökosüsteemi. Täpselt nii. Aga kui me räägime nüüd taimekaitsevahenditest, et see ongi see, mis on ju seotud mahepõllumajandusega või mitte mahepõllumajandusega, et mis asjad need on? Ma olen kuulnud herbitsiidid, glüfosaadid, mis seal nüüd kõik on? Tähendab, nii nagu toimus see roheline revolutsioon pärast teist maailmasõda, tulid ju kasutusele just selleks, et kiiresti tõsta saagikust, tulidki taimekaitsevahendid, keemilised taimekaitsevahendid ja ka mineraalväetised. Ja keemiline taimekaitse eelkõige selleks, et ükskõik mis siis tundub põllu peal ohustavat, kiiresti maha võtta. Ja taimekaitsevahend ehk pestitsiid, see tuleb kreekakeelsetest sõna, pest on kahjustaja ja tside on tapja. Tähendab, need on tegelikult nende olevuste, kes tulevad taimele kallale, sest loodus on loomulik ainering, eks ole. Nii nagu meile tulevad haigused kallale, tulevad ka taimedele. Ja väga palju putukaid on ju seotud, taimtoidulised putukad kindla taimeliigiga ja tulevad kallale. Ja kui me loome kõik eeldused selleks, eks ole, suured põllud ilusti valmis nendele toidubaas, siis loomulikult tulevad ja taimekaitsevahendid ongi siis nii-öelda otseseks nende ohjamiseks. Ja nad jaotuvad, kõige lihtsam jaotus on, need jaotuvad selle järgi, millist objekti nad nii-öelda tapavad. Herbitsiid, see ongi umbroutõrjevahend, see on taimetapja nii-öelda. Ja võt selle herbitsiidid, need ongi kõige enam kasutatavad vahendid. Ja seal muidugi kõige enam on kasutatud glüfosaate juba üle 40 aasta. Need on ühendid, siis glüfosaatsed ühendid. Siis teine asi on, mis haiguste tõrjevahendid, need on fungitsiidid. Ja siis kolmas rühm on siis putukamürgid, muidugi neid rühmi on veel, kui me täpsemalt, ehk insektitsiidid, putukatapjad. Ja kui me vaatame nüüd seda uut aastatuhandet, siis nende kasutus on väga tõsiselt ka Eestimaal tõusnud. Eriti näiteks 10 viimase aasta andmeid võrdleme, siis praktiliselt on topelt. Ja 21, mis on andmed 2021, mis andmed meil on nüüd kättesaadavad Statistikaameti alusel, siis võiks öelda, et see on rekordaasta. Nii et tegelikult on tõusnud nii umbroutõrjevahendite kasutus praktiliselt 2-kordseks
ja oluliselt palju rohkem on tõusnud siis neid taimehaiguste tõrjevahendite kasutus. Aga oskad sa mõne konkreetse, ma ei tea, näite tuua, et palju üks masin siis mingit kemikaali põllule hooaja jooksul pritsib? No see sõltub kultuurist. Kõige rohkem pritsitakse ikkagi neid ristõielisi kultuure. Õnneks nüüd on rohkem mindud suvirapsi asemel talirapsi peale ja seda pritsitakse vähem. Aga no suvirapsi, kui me vaatame neid kasvatusskeeme, no seal on ikka, algab see selle pealt, et algab seal põllutöötlus, seal siis külvieelselt juba herbitsiidiga, siis on juba tulevad edasi fungitsiidid, siis on no ikka, ütleme, praktiliselt peaaegu 10 korda lastakse seda üle. 10 korda üks masin sõidab üle. No jah, aga see sõltub muidugi, tänane põllumees, kuna see ka maksab ju ja see põllule on tallamine, eks ju, siis tänane põllumees ikkagi ka püüab, ka see nii-öelda see tava ehk intensiivtootja, eks ta püüab ka võimalikult kokku hoida. Ja sageli on ju niimoodi, et nüüd vähendada neid sõtkumisi, siis tehakse paagisegud. Ja paagisegus on mitu asja korraga ja vaat seal ongi see uba, mis tõttu on näiteks paljudele putukatele, sest ega nad ei ole selektiivsed, eks ole, kui põldu mööda lastakse seda, siis näiteks seal on putukamürk ja siis ka siis haiguse tõrjevahend koos ja tänases päevas näiteks on välja tulnud, siin on ju suur probleem olnud tolmeldajatega, eks ole, et kuigi need kogused, mida siis seal nagu putuka suhtes ka peaksid olema, on väga väikesed, aga segus, see toime võib ületada näiteks seda nii-öelda lubatud normi isegi 1000-kordselt, kuna toimub nii-öelda toime vastastikune tugevdamine, see ehk sünergia. Nii et ja vaadake neid asju, sest iga taimekaitsevahendi turule toomine on pikk protsess ja muidugi püütakse neid ju kaua turul hoida, sest see on suur äri. Aga samas neid toimeid, selliseid koostoimeid, neid ei ole uuritud. Ja need selguvad alles reaalses elus, nii-öelda, kui nad löövad nii-öelda hädakella, et me näeme ju seda, et kui kaovad meil, sest kõik ilmselt kuulsid siin, kui Saksamaal löödi hädakella, et need seal looduskaitsealal oli 80% putukatest kadunud, aga kui mõelda põlluputukatele, eks ole, põlluputukate on ju, mõtleme lõoke näiteks, on ju ka putuktoiduline ja kui tal süüa ei ole, kui kõik maha võetakse, sest siin Tartu Ülikooli linnuteadlased ütlevad, et meil on väga tõsine tagasiminek ka lindudes, sest toiduahelad teisenevad, kuna süüa ei ole, eks ole, kõigile. Ja muutub ka see, sest on selgeks tehtud, et näiteks lindudel munakoores on need jäägid sees ja see mõjutab poegade arengut ja nii edasi. Nii et need jäägid, kui nad seal taimekaitsevahendiga pritsitakse, siis nad ei kao sealt, kuigi kui see müüja ütleb, et see ooteaeg on ainult seal, ütleme siin mõni päev või seal on kindlad reeglid olemas tegelikult. Aga mida me näeme, need jäägid jäävad siiski taimede sisse, jäävad mulla pinnale ja mullast liiguvad edasi mullaveega juba siis kraavidesse, jõgedesse ja lõpuks on nad meil ka põhjavees, mis on reaalsus. Et nad on reaalselt igale poole vaikselt imitsemas. Ja mis on Keskkonnauuringute Keskuse laboriuuringud ju näitavad, et isegi lausa rabavetes on, tähendab, nad liiguvad looduses. Me ei tea ju täpselt, kuidas vesi liigub, aga muidugi väga hull on nendes taludes, mis paiknevad põllumajandusmaastikus. Ja näiteks nende talude vees on seal 9-10 erinevast jäägist koosnevad kokteilid. Ja kui inimene seda iga päev joob, siis muidugi tähendab, ja seal on ju 0,1 mikrogrammi on, ütleme, jäägikogus, mis võib olla, aga seal on, ütleme, summaarsed jäägikogused olnud ikkagi 10 ja 100 korda suuremad. Ja need ei ole olnud mitte ainult madalates kaevudes, vaid ka sügavates kaevudes. Ja näiteks glüfosaati jääki on isegi 150 meetri sügavuses puurkaevus leitud.
järelikult ta läheb kuidagi seda torustikku mööda ülevalt allapoole liigub kihtide pidi. Noh, muud seletust ei ole sealt, eks ole. Nii et see, mis me teeme põllul, see ei jää sinna, vaid see liigub ja see mõjutab ainult mitte põllu peal, vaid ka kogu ümbruses ja juba laiemas nii-öelda maastikus. Sest et veekogudus ju tegelikult ka väikesed kogused, veekogudest ütleme toiduahelad hakkavad ju ka mikroorganismidest peale ja nendel on need väiksed kogused ka juba üsna toksilised ja edasi, kui me näiteks vaatame konnasid, siis kui mina läksin maale 20 aastat tagasi elama, siis põllumajandusmaastikus, mis minu ümber oli seal, kuigi ma õnneks olen metsases rohkem, oli suurtes graafides see kõikjal palju konni ja oli ka konnakudet. Aga need kadusid varsti. Need kadusid juba, ütleme, 5 järgneva aasta jooksul, sest järjest põllumajandus intensiivistus nagu ümbruskonnas. Et siis üksed konnad on head indikaatorid sellest? Konna on väga hea indikaator, sest konnad on väga tundlikud ja see, kui inimesel on seal kodu ümber konnad liikumas, see on hea näitaja. Ja isegi seal tiigis, kuigi seal võib olla, et on seal mingi vetikas vohab, aga konn on sees, siis põhimõtteliselt see tiik on ikkagi veel nii-öelda päris heas seisus. Endal on mul siin kergendus, et mul on tohutult palju konnasid, nii et ma olen võib-olla natukene puhtamasse keskkonda siis õnnestunud saada. Aga see lugu kõlab kui nii, et tehnoloogia puhul räägitakse, et alati tehnoloogial on sellised vältimatud negatiivsed tagajärjed ja see kõlab nagu, et need kemikaalid on üks selline tehnoloogia, mis on teinud palju pahandust, mida me võib-olla ei osanud ette näha ja nüüd saame lihtsalt kurvastada, et siuke olukord on juhtunud. Ja paraku ongi niimoodi, et nendel on ju tehtud laborikatsetused, on teatavad organismid, kelle peal on katsetatud, aga need on kõik lühiajalised. Nii nagu on ja seal on paar põlvkonda, vaadatakse seal närilisi ja vaadatakse nii, aga see, mis on looduses, seda nii-öelda avatud keskkonnas, seda ei osanud keegi ette näha. Ja teine asi, keegi ei teadnud ka tol ajal, mina võin öelda oma lapsepõlvest, ma mäletan seda, kuidas tulid lennukid ja pritsisid, eks ole, võsa mürgitamiseks lennukite pealt ja see läks veekogudesse ja meie koolis suri üks õpetaja ja üks õpilane, sellepärast, et keegi ei hoiatanud ja nad jõid ojast vett. Ja tol ajal seda lihtsalt ei teatud. See oli 60. aastatel kuskil möödunud sajandil, jah? Ja eks seda on muude siukeste uute nähtustega samamoodi, et näiteks plastik on ja mikroplasti nüüd juba sajab vihmane alla siin ja seal pool, et keegi oleks osanud seda ette näha, et nüüd tagantjärgi proovime oma vigu siin parandada. Aga üks asi, ma arvan, veel, mis ma sellest sinu eelmisest loengust üles korjasin, oli see, et koolis kogu aeg räägiti, et kui see õun ära koorida või see taim ära pesta, et siis on juba päris hästi, et olen enamikest kemikaalidest vaba, aga sinu loengus ma sain hoopis teada, et need lähevad nagu sügavale rakkude sisse ja seesama armas maitsev porgand, mis ma poest ostan, mis ei ole mahe, on nii-öelda et koorimisest üksi ei piisa. Porgandil me ju kraabime nii õhukese kihi sealt pealt ära. Selge on see, et koorega midagi me eemaldame, aga üsna niisugune aktiivne pind on seal koore, ütleme, alumises kihis, mis ikkagi ulatub ka sissepoole, nii et kõigest me lahti ei saa. Ja ära ei pese ka ja ära ka ei leota, nii et ja ära ka ei keeda, nii et mis seal sees on, sest nad enamasti termilisel töötlemisel ei lagune. Ja mis ongi nagu väga suur probleem, selle kohta on ju tehtud ka Euroopa tasemel rida uuringuid, mis näitavad ära, et sest nad enamasti on ju mõjutavad meie oluliselt, osa on nendest otse toksiliselt, aga teine osa, kui me saame neid väikesi koguseid, need mõjutavad väga olulisel määral, eriti just haiguste tõrjevahendid, meie hormonaalsüsteemi, eks ole, ja tekitavad sellega meie ainevahetushäireid. Ja on toodud välja, et me hoiaksime tunduvalt raha kokku meditsiinis, kui me muudaksime oma toitumist ja ka oma keskkonna nii-öelda kvaliteeti. Aga mis toiduainete siis kõige rohkem on neid mürke?
Noh, tähendab, kui me vaatame seda, no üldiselt, kui me vaatame seda toiduseiret, mis Eestis on, eks ole, jääkide seiret, mida siis meil ka siiski 90 aastate teisest poolest tehakse, kahjuks proovide arv, mida võetakse, on väga väike, see on kuskil umbes 300, natuke üle 300 proovi ja nüüd sealt 100 proovi läheb nii-öelda mahedale selleks, et kontrollida, et seal tõesti ei ole, eks ole, siis mida see näitab, tähendab ikkagi sisse ja mitte igal aastal ei kontrollita kõiki, vaid enamasti on mingisugune nii-öelda seirering, teatavad paarkümmend toiduainet, kus siis vaadatakse seda jääke. Aga mis on siis aastate lõikes, võiks öelda, et kõige toksilisemad on need, mis kasvavad kaua, näiteks tee, kohvi, tsiitruselised, apelsiinid, eks ole, mandariinid ja võt seal ongi, et jõulude ajal me enamasti ju sööme, tahame palju mandariine süüa ja siis sageli on see, et lapsed lähevad tiputäpuliseks ja seal võibki olla see kerge nii-öelda üledoosi kogus, mis nad saavad seal, mis ärritab nende immuunsüsteemi üles. Ja siis muidugi importuntes, sest noh, näiteks kui ma olin kunagi Põhja-Itaalias, ma käisin küll seal just nagu maheasju uurimas, aga seal kõrval olid siis tava nii-öelda intensiivõunaaiad. Noh, ja mida ma siis seal nägin ja kogesin, näiteks seal praktiliselt hooaja jooksul 25 korda õunu pritsitakse. Nii et ja pluss siis veel töötlus enne seda, kui nad säilima pannakse. Nii et üldiselt on väga oluline, et me siiski Eestimaa õuna sööksime, sest need on ikkagi puhtamad, ka palju puhtamad kui õunad, siis Poola õunad. Ja teine asi, mis nüüd natuke kurvemaks teeb, on see, et kui nüüd viimaste aastate neid seireandmeid vaadata, siis kui vanasti oli, ütleme, 1/3 Eesti toodetest oli mingite taimekaitsevahendi jääkidega, siis nüüd oli viimane kord ja juba eelviimane kord praktiliselt pooled toodetest. Jah, nii et praktiliselt näiteks porgandis ja muidugi Eesti maasikas, mis on intensiivkasvatatud, sest seda päris, kui on suured põllud, siis ahkallituse vastu väga töödeldakse teda ja ka kardetakse siis õielõikajat ja nii et seal on olnud näiteks 5 erinevat jääki korraga. Nii et siin on jällegi, et tasub ikka endale ise maasikat kasvatada või siis otsida ikkagi mahekasvataja, kellega on kindel kontakt ja saad ise korjama minna ja saad puhta marja. Nii et sest maasikat ju kõik me väga tahame ja lapsed väga tahavad ja et selle, mida võiks olla niisugune reegel endal nagu peas, et mis on ikkagi rohkem lõuna poole, sealt juba Kesk-Euroopast alates, siis on selge see, et seal on üsna palju. No näiteks Hispaanias, eks ole, kasvatatakse ju põhiline see köögivili, mis meile turgu tuleb siia, see kasvatatakse katmikoonetes, sest nad on kile all ja seal nii-öelda võõrvägi töötab ja seal ikka väga palju keemiat kasvatatakse, see on väga intensiiv nii-öelda kasvatus. Ehk siis siuksed kuulsad toidukasvatajariigid nagu Holland, ma eeldan ka, et on ka väga palju teislikke keskkondi või Hispaania on ikka hullem? Hispaania on hullem kindlasti. Hollandi kasvuhoone asjad on reeglina puhtad. Ja sest seal kasvatatakse ka, seal kasutatakse näiteks, kui on seal ikkagi tomat, siis kasutatakse seal kimalasi ja siis sel juhul sa ei saa ja kasutatakse ka biotõrjet. Aga selge on see jah, et ja muidugi kui vaadata näiteks Türgi ja Egiptus, kust on sisse toodud ka mahetooteid, millel on olnud jäägid. Nii et jah, niimoodi võib juhtuda, et ostad küll ka väljamaise mahetoote, kuigi nad peaks olema kontrollitud, aga kui mõtleme seda, et kui võetakse 100 proovi ja sellest ainult osa on, eks ole, enamus on nendest Eestimaa nii-öelda proovid, siis seal lihtsalt ei pruugi avalduda see, eks ole. Aga mõtlengi, et palju ongi see räägitud, et sul on küll see mahesertifikaat, aga sa ei saa justkui sellele eriti kindel olla, et kui tihti siis ikkagi selle sertifikaadiga toidul on mingisugused
kemikaalijäägid siis? No neid on väga harva, nagu näiteks ütleme Eesti toodetes on olnud siin 1-2 ja need on põhimõtteliselt olnud sellised, et vaadake, ei ole ju vahet, mahe ja tavapõllud asuvad kõrvuti suhteliselt ja sageli on olnud seal see, et on tuuletriiv, et see kandub ja nii et see, need üldiselt ikkagi mahe on puhas ja kui seal on, sest mõtleme ka selle peale, reaalselt on ju nii, et inimene peab seda nii-öelda üleminek mahetootmisele, kus sa enam tõesti neid kemikaale ei kasuta, vaid kasutadki siis sa ei kasuta ka mineraalväetisi, eks ole, ja sa püüad selle mulla muuta võimalikult siis orgaanilise ainerikkaks ja nii edasi. Et mingid jäägid seal võivad olla siiski ka sellest ajast, no nii et varasemast ajast, sest vaat, mis me praegu näeme Eestimaal ja mida nagu ei taheta väga uskuda, mõeldakse, et mis ime see asi see on, et noh, meil määratakse ju jäägid nende ainete kohta, mis on praktiliselt Eestis ka kasutamata, eks ole, tehakse seiret. Aga nüüd on tulnud väga suurtes kogustes välja, näiteks veekogudes üks ammu mitte enam kasutatud vahend, mida kunagi kasutati umbrohutõrjeks ja selle suured kogused. Ja seda on olnud nii jõgedes, siis Olustpere tiik, seal surid kõik kalad ära siin 1 aasta, seal oli sadu kordi kõrgem nii-öelda lubatud tasemest nii. Nii et see on üks huvitav asi, et on terve rida ühendeid, mis nagu on algul nagu mullas tükk aega kinni ja alles siis teatava perioodi vältel hakkavad nende laguproduktid sealt nagu välja tulema. Noh, nii nagu on, ütleme, glüfosaat laguneb selliseks produktiks nagu ampa. Ja kui me vaatame selle ampajääke, mis on samamoodi toksiline, on veeorganismile toksiline, on ka meile nagu mõjub halvasti, siis tegelikult ampajääke on ka, see läbib kõik veepuhastid, nii et seda on praktiliselt, kui siin tehti seiret jällegi Keskkonnauuringu Keskuse alusel, siis praktiliselt kõikides meie veekogudes oli. No see on ka hooajaline, ta mingil hooajal näiteks tuleb rohkem välja ja teine hooaeg siis, kui ta jällegi ka, sest loodus ju teeb tööd, loodus ju võitleb, loodus on ka suur elav organism, eks ole, ta püüab ka tasakaalu leida, et eks ole, hakkama saada. Aga vahepeal teda on jah, nii. Nii et praktiliselt tuleks ikkagi minna seda ökoloogilisemat teed, et olla kestlik. Aga kauaks see keemia siis sinna mulla sisse jääb või veekogusse või? No võt ongi erinevad, see sõltub keskkonnatingimustes. No näiteks glüfosaat peaks kiiresti lagunema, aga tegelikult on leitud isegi 3 aastat pärast kasutamist tema jääkemullas. Samamoodi on leitud, on kasutatud teda näiteks seal teraviljadel, pärast seda on aasta vahet olnud ja on tulnud maasikapõld ja on maasika sees. Ja mis on näiteks nagu minu meelest nagu kurvastav, sest tegelikult kui me Eestis vaatame, meil on väga palju rohkem vaja nagu aedvilja, eks ole. Eestis me teravilja toodame nii palju, me toodame ka maheteravilja, nii et me võiksime kogu aeg maheleiba süüa. Kõik eestlased siis söövad maheleiba ja me toidaks end ära? Ja, toidaks, absoluutselt, aga meil ei tee keegi, ükski leivatööstus ei tee enam. Kunagi oli Vändra leib, aga tema võttis endale suure arendamislaenu ja pärast ei jõudnud seda ära maksta ja läks nii-öelda pankrotti. Oli väga süditootja ja nüüd ei tee seda enam keegi ja sellest on väga kahju. Aga mida Eestis on vähe, on aedvilja, aga aedvilja on just see, mida kui me vaatame seda intensiivpoole pealt, siis see on see, kus kasutatakse ka palju kemikaale. Ja kui me vaatame näiteks selle aedvilja mulda, sest meil siin Priit Penu on nüüd ikkagi juba aastast 2007 väga toredasti läinud seal seda teed, et mullaproovid tehakse, kuigi need on kallid ja vähe, aga mis ta siis näitab erinevate tootmisviiside muldades, vaat selles intensiivköögivilja mullas kahjuks on palju jääke ja üle lubatud normi.
üle 0,5 ja grammi. Nii et võid siin olla siin püüdlik ja kasvatada mahevilja, aga ikka tükk aega saad ainult justkui nagu mürgitatud vilja, aga jäägid on mullas. No päris nii ei ole, sellepärast et enamasti Eestis on mahetootjad ja mahetootmisele, kes üle läinud, juba need tootjad, kes nagunii on vähem kasutanud, eks ole. Ja nad on läinud üle nendel aladel, kus niikuinii on põllumajandus olnud mitte nii intensiivne, eks ole, Lõuna-Eesti ja siin Lääne-Eesti osa ja ka saartel, eks ole, kus ei ole nagu seda, ütleme, vana saasta all. Nii et selles mõttes on hästi. Aga kindlasti sellega tuleb arvestada, et kui lähed väga intensiivselt tootmiselt üle, siis võib olla neid jääke. Aga enamasti loodus teeb nii kiire töö, kui sa sinna viid rohkem orgaanilist ainet, sest tegelikult, kes lagundavad need jäägid, need mikroorganismid lagundavad need jäägid. Ja kui see mulla muudad elurikkaks, annad paljudele süüa seal, siis toimub ka kiiresti see mulla taastumine. Et kui me kasutaksime orgaanilist väetist, siis tegelikult mullad saavad kähku või suhteliselt kiiresti ikkagi oma elujõu kätte uuesti, suudavad need mürgid ära neutraliseerida ja saab mahepõllumajandust rahulikult teha. Jah, ja muidugi mahedas on ikkagi ka väga see tähtis ju, eks ole, et sinu esimene mõte peab olema see, et sa toidad mulda ja siis toidab muld sind. Nii et sa paned sinna ikkagi, järjestad niimoodi selle mulla, paned niisugused taimed kasvama, mis mulda toidavad ja kõigepealt esimene asi, eks ole, meil on ju väetisained, mis on mahedas kasutatavad, on, ütleme, looduslikud, aga selle peale, kui sa teed selle intensiivse maheda, siis see ei ole õige, sellepärast, et see on tegelikult, sa ei saavuta seda tulemust, mis loodus, eks ole, mis looduslikud protsessid on. Nii et sul tuleb ikkagi see üles ehitada niimoodi, et arvestades seda, et toidad mulda, paned liblikõielised kasvama, mis siis sulle õhust lõuvad lämmastikku, siis toodavad väga kasulikke juureeritisi, parandavad sellega, siis nendel on ka veel mükoriisa, mis aitab, eks ole, kaasa. Nii, ja liblikõielisega sa ju võid siduda seal, sõltub liigist ja sõltub tingimustest kuni mitusada kilogrammi lämmastiku hektari kohta. Nii. Ja see tunduvalt parandab sinu mulla struktuuri, sest mullas peab ju olema õhku ja vett ka, eks ole, taimejuurtel peab olema õhku ja vett, et teil peab olema toit, õhk ja vesi nagu meile, täpselt samamoodi, see on niimoodi nagu lasteaias kui ma ikka siin rääkimas käisin, siis me alati arutame sellest, et mis siis on vaja lapsele. Aga taimelaps on samamoodi, tal on täpselt neid kõiki sama asju ja me peame teda jällegi samamoodi vaatama. Ja teine asi on, et saada nagu nendest ja need juureeritised on just need, mis aitavad siis ka, ütleme, taimehaiguste tekitajatest seal mullas. Sest kui mullas on palju elu, siis tegelikult mullas hävitatakse palju neid võimalikke olevusi, kes meile kahju võivad teha. Nii et elurikkus, selle soodustamine, selle arendamine on võtmeküsimus mahetootmiseks. Ja sellepärast on tähtis, et me teeksime ka, kui me paneme omale sinna kasvama, siis et need oleks eriliigi taimi, siis ei oleks, sest et kes tuleb meile kohale? Lõhna peale tulevad just need võimalikud kahjustajad kohale. Aga kui see lõhnade paabel on, siis me saame eksitada, eks ole. Nii et me peame olema loodust, seda me peame teadma loodust üle ei kavalda, aga võiksime koos loodusega natuke proovida kavaldada, eks ole, et me teeme, mõelgem selle üle, et me lähme aasale ja vaatame, kus on väga mitme liigiline, eks ole, see taimik. Ja kas me näeme seal haigeid taimi? Ei näe eriti, eks ole. Ei näe ka päris ära söödud taimi. Järelikult kõik on omavahel seal tasakaalus. Aga meil kipubki olema, et kui me selle pritsiga üle käime, siis me võtame maha ka need, kes meid aitaksid taime kahjurite nii-öelda korras hoidmisele, eks ole, kes sööksid neid. Sest näiteks jooksiklased, need on putuka maailma suured hundid, aga kui ta saab selle mingisuguse vedelikuga pihta, tal kaob ära, ta otse võib-olla kohe ei sure, aga ta ei ka orienteeru, tal lõhnataju kaob ära, ta läheb segadusse, eks ole. Ja tema loomulikud funktsioonid häiruvad. Nii et on väga palju asju, me arvame, et me teame kõike, me ei tunne seoseid, me ei tea ja sellepärast me peaksime palju ettevaatlikumad olema. Ma just teen ühte huvitavat permakultuuri kursust ja siis seal jäi mul meelde selline teadmine,
et kui looduses on niisugune nõrk isend, kas loom või putukas või mis iganes, et ta annab endast kõik, et ära surra selles mõttes, et loodus ju peab valima, loodus peab tegema nii, et tugevam jääks ellu, ehk siis kui sa oled nõrk puu, siis sa kutsud endale kahjurid ligi selleks, et kiiremini ära surra, aga samal ajal, kui sa oled terve, siis sa just tõmbad enda poole nagu kõike kasulikku ja ma näen, et kui juba niisugused tavalised aednikud väga sageli on see, et oi, et sellel puhul tuleb ju see haigus, kui ma seda ei tee ja too haigus, aga tegelikult muld on nii vaene, et me muudkui nagu steriliseerime lihtsalt kõik ära, et ei tuleks kahjurit, aga tegelikult see taim on lihtsalt nii nõrk, et ta nagu näeb nii vaeva, et lihtsalt ära surra ja siis me jookseme võidu selle loodusega. Ja väga õige, sest tegelikult kui taim saab kõik nii-öelda endale vajaliku kätte ja kui talle tulebki kallale keegi, näiteks see on ära väga hästi puude põhjal, mul oli väga hea kolleeg Soomest, kes tegeles sellise nähtusega nagu indutseeritud resistentsus. Ja mida see tähendab? Tähendab, kui taimele tuleb seal see haukaja või ka imeja kätte, aga taim on veel võimas, eks ole, siis taim hakkab sünteesima ühendeid, mis muudavad selle olevuse tervise nii halvaks, et aetakse minema. Mõtleme näiteks praegu metsa peale, kuusekooreürask, eks ole, et hirmsad kahjustused, aga tegelikult on nii, kui kuusk on elujõuline, siis ta eritab nii palju vaiku, et ta tapab üraskid ära. Tähendab, mul oli jällegi üks minu Peterburi kolleeg, kellega me metsaentomoloogias suhtlesime, temal oli väga hea termin, tema ütles, üraskid on sooja laibasöödikud. Ja see on täpselt, tähendab, see ongi õige, tähendab nõrgale isendile tulevad hädad kallale. Nii et siin toimubki nagu nii-öelda looduslik valik sellel teel. Aga kui on võimalus ja mis ongi mahedas näiteks tähtis, näiteks taimede valikul, sest me peame arvestama, mida, kui me kasvatama hakkame, tähendab, missugune on meie tingimused, eks ole, missugune taim sobib sinna ja kas ta suudab suure juurestiku moodustada, sellepärast, et siis ta saab sügavalt kätte. Järelikult tulebki, ütleme, kultuuride ja sortide valikul vaadata seda, et nad oleks tugeva juurestikuga. Sest intensiivkasvatuses taimed ei ole võimelised, nendel on pindmiselt, antakse väetis kätte. Aga mida me ju kahjuks näeme ka, eks ole, meie väetis ja mineraalväetiste kasutus on tõusnud ka ju praktiliselt topeldiks. Nii, aga kas te teate, kui palju tegelikult seal taime seda saab ära kasutada, mida me põllule paneme? Väga väike protsent oli, ma tean. No maksimum, kui on kõik väga head, siis maksimum 50, aga mitte kunagi. Ja võt, kui palju läheb sealt ka, see on nüüd teine probleem, et sealt läheb jällegi mullaveega, nii nagu läheb ka need taimekaitsevahendid. Ja mis on jõgedes ja mida me näeme suvel, mis meil õitsevad, veekogud õitsevad, eks ole. Et seal on ka lähevad sinivetikad, eks ole, hakkavad vohama ja selle all kannatavad ja näemegi, missugused ökosüsteemi kahjustused seal kõik kujunevad, eks ole. Taimik hakkab näiteks jõgedes kinni kasvama ja kaladel ei ole hapnikku ja nii edasi. No nii, et me peame tegelikult, kui me teeme otsustusi, me peaksime võimalikult süsteemselt asja nägema. Mitte seda, et me saame palju saaki, vaid me peame tahtma saaki saada pikka aega. Jah, tänapäeval pigem on see trend, et kiiresti kähku suured kogused ja see pikaaegne mõtlemine on natukene vajaka. Aga huvitavad asjad, mis sa selle üraski kohta ütlesid, täiesti spontaanselt, siin tekkiski see seos siis, et kas siis metsamullad on nii tuksis, et see ürask siis niimoodi möllab? Ma arvan, et seal on mitu erinevat põhjust. Kui me vaatame seda, kui palju on meil tehakse lageraieid. Nii, ja mõtleme selle peale, kui ma olin puu, kes oli metsas ja kes ei allunud ei tuultele ega päikesele avatult. Aga nüüd, kui toimus raie, ma jään siia serva, kus mind räsitakse. Ma olen nii tugevas stressis ja kui keegi siis tahab mind nüüd ammustama tulla, siis ma ei suuda seda tagasi tulla ja sealt lähebki lahti. Tähendab, kui mina veel metsaentomoloogiat õpetasin väga ammudustel aegast, siis oli maksimum lank võis olla 2 hektarit. Aga nüüd on juba 7 hektarit. Ja tähendab, metsad on hambulised, eks ole, ja sealt
ongi niimoodi, et puudele tekivad teised tingimused ja kui loodus ka näiteks veel kaasa aitab, nagu oli meil liiga, ütleme, põuased suved. Veestress on väga suur, eks ole. Tähendab, tal on kompleks stress ja järelikult ta ei suuda. Ja sealt lähebki see niimoodi edasi, nagu kulu tuli. Tähendab, me teeme eeltöö, nii nagu me teeme põllul eeltöö. Me teeme külvame suure põllu ühtemoodi kultuuri täis ja siis tahame, et ta oleks terve. Anname talle veel näiteks väga palju ka lämmastikku, sest isegi seal teraviljadele antakse 180 kilogrammi hektari kohta, aga see muudab rakuseinad väga õrnaks. Nii, need, kes pistavad, imevad lehetäid. Taevas, milline söögilaud, eks ole, kõik on ette valmistatud, tuleb kohale tulla. Nii, ja siis ongi, eks ole, siis võtame pretsid, käime põllud üle ja pärast seda on jällegi see, et sealt võimendub siis, ütleme nii, tolmeldajatele kui röövtoidulistele tulevad kõik kahjulikud tagajärjed. Pluss see, et mingid jäägid on ikkagi ka jäävad sinna teraviljade sisse ja on näidatud ju ära, et on rukkiterades jääke, on nisuterades jääke. Nii et tegelikult ega need jäägid jäävad ja kui me sööme erinevat toitu, küll öeldakse, eks ole, et sööge erinevaid toitaineid, aga väga vahva on vaadata, et näiteks kui import seal paprikas on päris kõva kogus, siis on õunas, siis on porgandis ja siis on veel seal näiteks brokkolis ja kui sa siis söödki väga erinevalt, siis sa võidki saada kõikide nende väikeste just seda ületava kogus, eks ole. Nii et see ei ole pääsetee, järelikult pääsetee on see, et me toodame võimalikult puhast toitu ja hoiame oma keskkonda. Aga mis siis juhtub, kui me väga palju ainult neid priitsitud asju siis sööme? No, ma arvan, et see, mis juhtub, see sõltub indiviidist. Sellepärast, et me kõik oleme meie nii-öelda, meil on erinevad eeldused neid asju läbi töötada ja nendest kas terveks jääda või hoopis haigeks. Tähendab, ja meil kõigil on erinevad eeldused, kellel on, aga põhiasi on see, et tegelikult algab see, et rikutakse siiski meie nii-öelda pärilikku talitlust, et millised geenid seal aktiveeruvad, millised ei ja see algab peale ikkagi meie seidetraktist, eks ole, millised signaalid sealt lähevad edasi. Ehk siis hormonaalsüsteemi. Ja hormonaalsüsteemi ja hormonaal- ja immuunsüsteemi kindlasti ja muidugi on ju tänapäeval väga kenasti ära näidatud, et mis juhtub inimestega. Juhtub see, et kroonilisel tarbimisel ikkagi nüüd on täiesti tõestatud ära teatavad vähijuhtumid, see mitte Hodgkinsi lümfoom on raudselt seotud, see on seotud ka otseselt glüfosaadiga ja mul on väga kahju, et Eestimaal ei ole glüfosaat vähemalt tavatarbijale keelatud, seda on väga paljudes maades tehtud ammu juba ja meil on nüüd ikkagi pikendatud selle kasutust, no see on lühinägelik. Ja teine asi ongi see, et siis on veel mitmesugust vereloomekasvajad ja nii edasi. Aga põhiasi on see, et inimesel tekivad algul talitlushäired, ta ei saagi aru ja ka tohter ei saa aru, eks ole, milles on. Ja hiljem ju siis muutuvad tekivad organite tasemel muutused. Aga mida peaks silmas pidama, isas sugupool looduses on õrnem ja tundlikum. Ja näiteks väga palju on, ütleme, kui on nüüd lapsi ootavad emad, eks ole, kui nad on saastatud toitu söönud, siis nende poisslastel on palju genitaalide väärarenguid, mis on väga ilus Norra uuring, eks ole. Siis palju rohkem ekseeme, nii et ja samas on ka nüüd tänasel päeval ikkagi Euroopa tasemel on ka tunnustatud ja tunnistatud seda, et mahetoit on siiski tervist toetavam, eks ole, kuna hoitakse ära need raskemetallid, siis pestitsiidijäägid ja nii et sellest on inimese tervisele siiski olulist tuge. Üks asi veel ka, mis ma tean, et üks probleemne koht just kõikide nende kemikaalide puhul on see, et need nagu järjest kuhjuvad kehasse. Et kui sa isegi kohe ei saa oma laksu kätte mingis mõttes, et siis et läbi aegade see nagu koguneb sinu kehasse. Jaa, väga õige, toimub teatavate kemikaalide osas, toimub toimekumulatsioon.
see on õige. Aga muidugi meie organism on ju võimas, meil on ju maks, mis väga oluliselt võitleb ja maks ju on ka see organ, mis uueneb pidevalt, eks. Aga no ikkagi on nii, et on osa kemikaale, mis jäävadki, on meie rasvkoes, on meie luudes ja kellele kui palju, see on jällegi väga individuaalne. Ja siis võibki olla ka see, et toimub nii-öelda kvantiteedilt üleminek kvaliteedile, et ongi mingil hetkel, kui lisandub veel mingisugune kogus juurde, siis võidaksegi saada mingisugusem tõsisem tervisehäire. Jah, et see on küll, et kui ei ole võimalik, on ju, ma ei tea, 100% mahedalt toituda, siis see ei ole, et kõik või mitte midagi, et proovida natukenegi rohkem mahetoitu ja võib-olla natukene vähem siis mitte mahedat. Jah, aga nüüd ütleme väetiste osas on ju see, et ütleme kõige lämmastikväetised, nad on ju, nende kogus on, eks ole, topelt tõusnud meil kasutuses ja nad on väga kergesti ju vees lahustuvad ja sealt ka nagu rääkisime, et kõik ei kasutata taimede poolt ära, aga meil on sama lugu, mis on siis pestitsiidijääkidega põllumajandusmaastikus on ju inimesed hädas ka siis lämmastikujääkidega, nitraadijääkidega ja väga paljudes kaevudes nitraadijäägid ületavad selle lubatud piirnormi. Ja mis siis juhtub, kui inimene pidevalt joob, mõelgem selle peale, seal tekivadki, see on nii-öelda krooniline, sest ongi oluline, see on krooniline saaste, mis tegelikult organismis näiteks tekib hemoglobiini asemel, tekib methemoglobiin ja tekivad seedetraktis ja ka kopsudes ja tekivad siis põletikulised protsessid. Ja jällegi on haigusnähud, mille kohta on raske öelda, et miks nad siis tulid, eks ju. Aga see on väga tõsine probleem, sest mis siis inimene teeb? Ta võib ka sügava 30 meetrist sügavama kaevu teha, aga ikka on tal seal kaevus saaste sees. Ja seal ei aita midagi muud, kui järelikult tuleb lihtsalt majandamisviisi muuta, eks ole. Et see, mis sealt liigub, et see ei liiguks sinna. Hästi populaarne on see, et inimesed käivad sealt allikatest vett võtmas, et kas allikavesi on siis puhtam või? Aga sopa ja Norra allikates näiteks on ka jäägid sees. Et muidugi väga väikesi jääke on ka, rabad on ju ka ühed suured veepuhastajad, eks ole, filtreerivad ja on meie puhta vee reservaarid nagu, aga rabaga kraavidest ja Keskkonnauuringu Keskus, seal on näidatud, et on kerged. See näitabki seda, et praegu Euroopa Liidus on ju nõue, et pestitsiidide kasutus peaks 50% aastaks 2030 vähenema. Ja see on väga oluline ülesanne. Aga kas on siis tegelikult suhteliselt lihtne need mitte nii kasulikud kemikaalid, nende kasutus ära lõpetada? Ma arvan, et see nõuab õppimist ja uute teadmiste omandamist, sellepärast see tähendab, et kogu oma taimekasvatuse sa pead natuke teisiti organiseerima, see peab sul olema palju mitmekesisem, sest praegu on ju see, et eelkõige tootja nagu mõtles, kuna tal oli mineraalväetis kasutada, aga selle tõttu tal ka mullad kogu aeg vaesestusid, sest muldade nii-öelda degradeerumine on üle ilma väga tõsine probleem ja meil Eestis ka tegelikult. Ja mullad hapestuvad. Tähendab, selle asemel sa pead hakkama kasvatama tõesti, et sa viid endale see nii-öelda kasvatusjärjekord ehk külvikord. See tähendab, missuguseid kultuure sa kasvatad, sa pead mulda toitvaid kultuure, mulda parandavaid kultuure, siis võtad neid, mis kasutavad ja see kasvatamine peaks olema ka väga mitmekesine. Nii nagu näiteks segukülvid, ütleme Tootsi põld, et erinevad, et kasvatadki näiteks, ütleme, liblikõielist, on sul kõige lihtsam viis on näiteks, et on sul teravili ja näiteks hernes ja või ka ja seda kasutati ju vanasti, meie talumehed kasvatasid, eks ole, kasvatasid nii kaera kui kasvatasid seal otraga segus, eks ju, ja siis on probleemid, ühtepidi see toidab ja teistpidi hoiab eemale olevusi, kahjulikke olevusi ja muidugi näiteks Hiinas, mis tehakse, Hiinas on niimoodi, et püütakse seda teha, et on 2 meetri laiused masinad juba välja töötatud, mis
ütleme 2 meetri laiuselt külvavad ja siis koristavad ja et põld tehaksegi niimoodi triibuline erikultuuride segus, et ta olekski hästi mitmekesine ja hoiaks nagu probleeme võimalikult ära. Ja nii, et see külvikorra järgimine, segaviljelus, vahekultuuride kasvatamine, sest enamasti ütleb põllumees, miks meil on kõige rohkem kasutatakse umbrohutõrjevahendeid. Umbrohi ei ole tegelikult vaenlane, sest mõtleme selle peale, umbrohi tuleb sinna, kus on see õige koht. Eks meie paneme oma kultuurtaime, see on ju natuke looduse seisukohalt nagu umbrohi. See näitab meile selle mulla kvaliteeti. Sest kui me vaatame ohakat, kust tuleb, ohakas tuleb sinna, kus muld on tihe. Ta tuleb maaparandust tegema sinna. Nii. Me peame vaatama, mis umbrohud meil on ja umbrohud on niimoodi, et tegelikult umbrohi mitmekesistab seda põllukultuuri ja ta peaks olema kontrolli all, ütleme, selle põhikultuuri algarengus. Aga pärast annab seal, ütleme, tolmeldajatele, kõikidele erinevatele lindudele, meil on väga palju umbrohusööjaid linde. Kaitseb mulda ka ju ja, päikese ja kõige veel. Just, ja näiteks see ongi, kui on need kuivad aastad, siis ta hoiab mullas väga oluliselt niiskust, eks ole, kaitseb mulda, hoiab seda mükoriisa võrgustikku seal, tähendab, nii et umbrohi ei ole vaenlane, vaid ta on ka meie sõber. Aga me peame oskama temaga oskuslikult ringi käia, et teda oleks niimoodi piisavalt kontrolli all, et me oleme head sõbrad, ütleme niimoodi. Et ta ei ole mitte meie paha vaenlane, vaid ta on niisugune ka sümbiont, ütleme nii nagu mikroobid kõhus, eks ole. Ja üks huvitav fakt, mis ma ka tean, et vanasti külvati näiteks teravilla käsitsi. Ja siis kuna sa käsitsi, viskad umbes peotäie siia sinna, et see külvati nii tihedasti, et see umbrohi põhimõtteliselt ei mahtunud ära, et muld oli nii tihedalt kaetud, aga nüüd me paneme nagu tjup niimoodi masinaga suhteliselt nagu, mitte nii tihedasti, kui saaks panna. Ja, see on üks võte ja, et ongi tihe külv. See on üks võte ja siis on teine asi, et seal umbrohutõrjeks on erinevaid võtteid, kus ei pea keemiat kasutama. Ja teine asi on, kui me hoiame, mis on ka meie viga, eks ole, et meil on põld vahepeal must. Tegelikult see on mullale väga kahjulik. Nagu lahtine haav. Just, me peame hoidma mulla kogu aeg taimiku all. Nii et see muld on kaitstud, mullale saame, mullast, meil on väga tore ka pikaajaline katse, kus on nüüd siis mitu aastat, meil on siis üle 15 aasta, aga 3 rotatsiooni külvikorras ja seal on juba nüüd väga kenasti välja tulnud see, seal, kus on muld kogu aeg kaitstud, eks ole, siis seal on elu rohkem, muld on parema struktuuriga ja mis on väga tähtis, meid ju hakkab ka siin, ütleme viimane aasta, nagu nägime ka suvine põud, eks ole, niimoodi kahjustama. Aga seal, kus mullal on juba struktuur ja rohkem seda süsinikku mullas, orgaanilist ainet, siis mullas hoitakse vett. See muld laseb ühtepidi, ta ei lase seda sadevett seal peal seista, teistpidi hoiab ta jälle mulla niiskust. Nii et see on väga-väga oluline asi. Nii et see töö mullaga on tõsine töö, ütleme. Aga et mahepõllumajandus ei ole raketiteadus. Ja siit ma küsikski kohe, et mis asi on taastav põllumajandus, mis see erinevus on mahepõllumajandusega? Nii, see termin taastav põllumajandus tegelikult tuli kasutusele Rodale'i instituudis möödunud sajandi 80-ndatel. Rodale, see on kõige vanem maailma mahepõllumajanduslik uurimisinstituut. Ja John Rodale, kes on siis selle instituudi rajaja poeg, tema võttis selle termini taastav mahepõllumajandus. Nii, millest edasi on tulnud lihtsalt juba taastav põllumajandus. Ja miks see tuli selline termin kasutusele, sest siis juba 90-ndatel Ameerikas sellel intensiivtootmises tulid välja need suured hädad, eks ole, et mullad enam midagi ei tootnud. Viljakus kadus ära ja ei olnud võimalik, paned nii palju väetist kui tahad, ikkagi midagi ei tule, eks ole, sest elustik oli hävitud, struktuur oli hävitatud ja siis Rodale'i instituut tuligi appi ja sealt tuligi edasi, ta töötas välja nii-öelda taastava põllumajanduse nagu põhimõtted, et ongi seesama mulla orgaanika,
sisalduse tõstmine, siis mulla elustiku hoidmine, siis mulla häiringute, igasuguste häiringute kaevamine, just, et sa nii vähe kui ka mehaaniliselt ja ka ütleme keemiliselt teda ja noh, kuna esialgu väga paljud tootjad siis läksid sellega juba kaasa, kes olid tõsiselt hädas, no siis teine osa tootjaid läks siis sellele, et ta järk-järgult hakkas vähendama ja sealt tuligi siis see termin taastav põllumajandus. Nii. Ja praegu teda kasutatakse, noh, ütleme, ta ei ole otseselt mahepõllumajandus, sellepärast, et seal kasutatakse veel võib-olla, eks ole, kergelt neid, nii-öelda neid häiringuid, aga see toimub nagu järk-järguline nii-öelda see loomulike protsesside taastamine ja ongi eelkõige, et mulda rohkem siis selle orgaanilise aine viimine, no nii-öelda liblikõieliste kultuuride kasvatamisega ja siis ka erinevad vahekultuurid, mis siis pannakse nende kultuuride vahele kasvama selleks, et mulda katta ja mulda ka toita. No nii, et talveks ei jääks see, näiteks ongi, et koristatakse küll vili ära, aga külvatakse sinna näiteks, ütleme, kui ta on olnud meil seal näiteks hernes, et pannakse seal mingi rukki ja võib-olla talivikisegu või mis on siis võimalik panna. Ja kevadel nüüd põld on meil kaetud ja nüüd, kui me paneme selle, mida me tahame siis nagu süüa ja müüa, siis see viiakse mulda ja mis on nüüd väga oluline, mis on arenemas, on see, et mitte teda ei künta mulda, vaid näiteks rullitakse ja selle sisse külvatakse, eks ole, et ta jääb nagu multsina, siis ta kaitsebki natuke selle umbrohu eest, hoiab mulla niiskust, aga noh, see tehnoloogia siin Eestis on nagu vähe veel arenenud ja sellega tuleb tegelda ja välja arendada. Ehk siis taastav põllumajandus tõi justkui juurde selle mulla häirimise vähendamise aspekti. Ja toitmise. Ja, tähendab see, et mulda just, et viia sinna rohkem orgaanilist ainet ja ka igasuguseid muid häiringuid vähendada. Need on nagu kaks põhiasja. Ehk siis, kui meil on keegi kuulajate seas, kes unistab olla üks toidukasvataja, et siis võib-olla neile soovitakse otse pöörduda siis mahe taastava põllumajanduse juurde. Just, mahe taastava. Et see oleks kõige parem. See on kõige parem, sest siis me oleme juba väga olulised häiringud nagu sealt eemaldanud. Ja mis on nagu võtmeküsimus, mida ma kogu aeg rõhutan, mis on kõige suurem erinevus tegelikult on selle niisuguse intensiivse ja maheda tootmise vahel. No, sest permakultuur on ka mahetootmine, see on üks mahetootmise viise. Nii, on see, et me elurikkust soodustame ja püüame seda võimalikult suureks viia, sest siis me viime oma nii-öelda suudame mullaviljakuse hoida korras ja suudame hoida ka selle taime tervise. Need on omavahel seotud. Aga räägitakse, et ei mahepõllumajandusega me küll inimkonda nüüd ära ei toida, et see saagikus on ikka nii väike ja see ei tule kõne allagi. See on täiesti vale jutt. Selleks on vaja, selle kohta on väga erinevaid uurimusi tehtud. Mina, kui ma käisin Ameerikas, siis me käisime siis Pennsylvania ülikoolis ja käisime väga palju ringi ja kus on olemas väga korralikult välja töötatud nii-öelda külvikord. Kultuurid sobivad, täiendavad üksteist, on saadud võrreldes, ütleme siis selle tavatootmisega ja vahetootmisega on saadud isegi 125% saake. Sest tänu sellele just, et see sama mulla veehoid ja veevarustus on ja mulla struktuur ja mulla ka viljakus muidugi on paranenud. Nii et see sõltub jällegi nii-öelda innovatsioonist, nagu me ütleme tänapäeval, et tahame seda kogu aeg rääkida. See kohalikesse tingimustesse õige nii-öelda viljelus selle külvikorra ja õigete kultuuride valikust ja jällegi selle nii-öelda tehnoloogia valikus, kuidas meelega toimetame seal. Ja teine asi, tähendab, me peame mõtlema selle peale, et selline elamisviis, nagu maailmas praegu on, see peab, kui me lõpetame raiskamise, siis me toidame terve maailma, ka praeguse maailma ära mahetootmisega. Sest kui me arvestame seda, kui palju toitu läheb meil juba, ütleme, kõigepealt kaotsi seal ladustamises, seal on suured kaod,
siis on transpordil on suured kaod ja meie igapäevases toidulauas. Kahjuks ka Eestis me raiskame toitu. No eks need kaod ka niisuguses globaalses toidusüsteemis on väga keeruline on neid niimoodi nüüd korrigeerida ka, et võib-olla see lahendus ongi pigem see, et rohkem kohalikku toitu, et kui need tarneahelad on juba lühemad, et siis on ka natuke lihtsam kontrollida ja reguleerida seda, et palju siin kus kaotsi läheb. Väga õige. Tähendab, lokaliseerumine on tänapäeva peaks olema see eesmärk. Iga paik toodab endale põhitoidu. Sest see on ju, miks meil on see inimpopulatsioon niimoodi, see sama toidutransport, eks ole, arengumaadesse, see on ju täiesti väär. Tähendab, see ei ole humanism tegelikult. Et me peaksime seda, et inimesed suudavad oma piirkonnas toota oma põhitoidu ja kui meie näiteks toodame, meie saame siin rohkem toota teravilja, me saame selle vastu siis vahetada banaane, eks ole, aga ilma banaanita me saame ka elatud. Vanasti elasime ilma banaanita, nii et kui meil ei ole nii palju vahetada, siis tähendab, ma arvan, et majandusmudelid peavad muutuma ja me ei tohi rääkida pidevast kasvust, vaid me peaksime mõtlema selle peale, et me hoiame mingit tasakaalu selleks, et ellu heaolu tasakaalu ja kus on piisavalt? No võib-olla lähitulevikus võib-olla ei olegi enam piisavalt, aga vähemalt nii palju, et ütleme nii, et me peaksime rääkima mitte sellest tootmise efektiivsustest saagi mõttes, vaid rääkima ökoloogilisest efektiivsusest, et selle väikese sisendiga, mida väiksem on sisend, et seda suurema saaksime, ei saa ju saada võimatud, seal on ka, eks ole, piir ees. Aga see, et väiksema sisendidega suurem saak, eks ole, ja samas, et see kogu see tootmine sobiks meie tingimustesse. Ja et me raiskaksime vähem ja taaskasutaksime, tähendab, jäägid võimalikult, eks ole, sest et praegu ju ka on küll see orgaanika kogumine Eestis läinud, aga me ei kasuta ju neid, see peaks tegelikult minema uuesti toidu tootmisse ju. Ringlusse. Just. Ja sellepärast, et seal on ju toitained, nii et Hiinas näiteks juba ka inimese veetsest kogutakse, eks ole. Ja nii et, aga mis on võib-olla teine asi, millest ei ole ka räägitud, et tegelikult et meil on ju see sama probleem, mis on intensiivtootmisega, on see, et meil on taime- ja loomakasvatus eraldunud. Ja loomakasvatus seda ju toob sisse palju sööta kuskilt mujalt ja loomad on tihedalt koos ja kasutatakse ju selleks, et loomad terved oleksid ja profülakselt antibiootikume. Ja antibiootikumi jäägid on ju ka siiski loomsetest saadustes sees. Ja need on ka keskkonnas, mis on väga halb ja palju päris tegelikult on neid jääke. Ja tegi meie üks doktorant, tegi siin aastaid tagasi juba tegi ka siis ütleme kompostist, kus oli need lauda juurest kompostid, võttis ja kasvatas taimed ja taimedesse tulid ka need antibiootikumi jäägid üles, eks ole, niimoodi, et olid nii nisudes kui seal kaeras ja odras mõlemates, nendes olid need jäägid. Nii et need on samamoodi ringluses, eks. Aga me teame ju seda, et kui palju probleemi on see antibiootikumi resistentsuseks. Nii et mahedas, kus see loomakene, et tootja peab, eks ole, oma loomatoidu tootma ise, see loom annab väärtusliku sõnniku, mis on ka nagu selle mullaviljakuse seisukohalt hästi oluline. Ja kui ta siis on seal rõõmsalt vabas looduses, siis see toote kvaliteet on ju ka palju teine. Nii et toote kvaliteet sõltub tootmisviisist. Ja on ju näidatud, eks ole, et see maheliha ja mahepiim, et on ju oma toitainete väärtuselt ja koostiselt märksa parem kui tava oma. Mõni aeg tagasi sa mainisid sõna nagu innovatsioon, et sa rääkisidki, kuidas me peame välja nuputama sellised nagu umbes külvigraafikud, erinevad sordid, et mida külvata, kuhu, kuidas ta mulda toetada. Et see on hästi huvitav just rääkida innovatsioonist kui sellest süsteemist, kuidas toimetada, mitte niivõrd tehnoloogiast, et ma arvan, kui
Eestis, me oleme digiriik ja kui mõelda tehnoloogia peale, ikka esimene asi, mis meile mõttesse tuleb, on see, et meil on vaja mingit arvutit kuskile panna, mingeid roboteid, meil on vaja mingeid masinaid leiutada. Tegelikult ma arvan, see innovatsioon, millele me peaksime keskenduma, on just see, et kasutame oma aju ja mõtleme välja, kuidas olemasolevat ressurssi lihtsalt ümber organiseerida paremini. Absoluutselt õige, absoluutselt, et seda ümber organiseerida ja nii-öelda optimeerida tema kasutust ja see on nüüd tõeline, ütleme, see on süsteemne innovatsioon. Vaat see peakski olema, et see on süsteemne innovatsioon, et me näeme erinevate osade rolli ja oskame need kõiki panna parimal viisil toimima. Jah, et see pettumuste nägu, mida ma tavaliselt näen endale vastu vaatamas, kui ma ütlen, et meil ei ole vaja ühtegi uut masinat ja äppi leiutada, et meil on lihtsalt vaja natukene nagu siin mingit ajastust ja viisi muuta, et see ongi, aga see on ju nii mõttetu, see ei ole innovatsioon, aga tegelikult ma arvan, et see on see kõige tähtsam innovatsioon. See on kõige tähtsam innovatsioon, vot see ongi kõige tähtsam, sest et mis ongi puudu, me ei vaata süsteemselt. See on süsteemne nägemine ja seda on vaja näha, ütleme, riigi tasandil, kohalikul tasandil ja meie isiklikul tasandil, kus me toimetame oma väikses paikkonnas, kus me teeme oma permakultuuri või oma väikest maheaiamaad ja või siis teeme seal seda metsaaiandust, nad on kõik ju ökoloogiline, sest me vaatame aineringe süsteemi vaade ja püüame selles süsteemis siis kenasti, mitte talle haiget tehes, vaid eks ole, ennast panna sinna. Vot see ongi teine asi, mida me tänapäeval ei tee, et me ei pane ennast osana sinna. Meie oleme see osa, me ei ole mitte see pealik, vaid me oleme see osa, kes siis ka kellel on nagu, me ei tee halba, vaid me süsteemi element lihtsalt, kellel on oma roll, kes on sama tähtis kui teiste roll. Just, et me oleme süsteemi element ja aitame süsteemil toimida. Mitte ei ole jumal, kes mingeid väikseid neid mängunuppe paremale vasakule siin ainult liigutab. Väga õige, just see on. See tähendab, see on väga oluline, mida rõhuasetus, mida on väga raske saavutada. Aga kui me nüüd praegusel kursil edasi lähme, mis siis juhtub? Paraku mina olen pessimist. Sellepärast, et siin ongi, me tegeleme üksiklahendustega ja kuna me ei vaata süsteemi, siis ei ole seda nii-öelda heledat majakat selle ees paistmas. Aga mis see siis, mis see tähendab meie jaoks? Kui see pessimistlik stsenaarium rakendub, mis siis juhtub? Mis siis juhtub? Jääme nälga? Eks me tasapisi tähendab, eks meil tasapisi ressursid ammenduvad. Ma usun, et see ei pruugi väga kähku juhtuda, aga me keegi ei tea, sest vaadake see, mis juhtub meie ümber praegu ilmastiku nähtustega, see võib tekitada üsna kiire muutuse. Ennustamatu olukorra. Ja, ennustamatu olukorra. Nii et igal juhul, sest võt seesama mullas see orgaanikaine sisalduse tõstmine, see on ju ka kliima aspektis väga tähtis, sellepärast, et sellised mullad seovad süsihappegaasi ja vähendavad, eks ole, seda nii-öelda sisaldust õhus ja aitavad kaasa ka siis sellele ilmastiku muutuste leevendamisele. Eks meil ei ole süsteemis ka sellist nagu vastupidavust või säilenõtkust, et kui on ka mingid šokid, et siis selline suur monopõld ei saa sellega nii hästi hakkama kui väike selline süsteemne nii-öelda mustriline, ma ei tea, permaaed või mahepõllumaa. Ja see täiesti õige selles mõttes, et see üheülbalisus kindlasti ei suuda seda nii-öelda seda säilenõtkust tagada, jah. Nii et selleks ongi vaja meile mitmekesisust ja ma räägin, et elu hoidmist. See ongi elu hoidmine sõna otseses mõttes ja kui me mõtleme Eestimaa peale, mina jällegi, kui ma nii-öelda olin nooremapoolne, siis oli fosforiidisõda
ja kui ma kuulen praegu jällegi neid mõtteid selles osas, siis kui mõelda seda, et suur osa Eestimaast veerežiim muutub, kui tõesti hakatakse seda tegema, tähendab, see on jällegi mittesüsteemne lähenemine. Tähendab, kõigi uusi asju nüüd, kus meil on nagu teadmisi ja arusaamist rohkem, me kahjuks ei kasuta neid teadmisi nendes lähenemistes ja peaks olema väga mitmekülgne nii-öelda hindamine ja vaagimine, kui midagi selliseid suuri otsustusi tehakse. Ma mõtlengi, et see on hästi huvitav, et need muutused on ja mis meil ümber toimuvad mitte ainult ilmastikus, vaid ka juba majanduses, energia, kõik süsteemid on kuidagi mingisuguse korraliku raputuse saanud, et näiteks puhtalt inflatsioon on põhjustanud olukorra, et mahetoit ei ole enam eriti kallim kui siuke tavaline toit siis. Kahjuks me peame kasutama isegi seda, et mahetoit on kuidagi eriline, kuigi see võiks olla see, mis on tavaline. Aga et kõik, kes vaatasid neid mahekaupa ja mõtlesid, et see nüüd hirm kallis, seda ma küll endale lubada ei saa, et siis see vastasigi enam tõele praeguses olukorras. Jah, nii on, aga samas, kui on, ütleme, inflatsioon ja siis on ikkagi, minu meelest oli seal mingisugune väike tendents, et jällegi oli siiski ka mahekaupade ostmine natuke kahanenud. Ja kui me vaatame, siis kes ostavad ikkagi need inimesed, kes ongi natuke teadlikumad, nii et selles mõttes on väga tähtis, et inimeste arusaamised ja teadmised oleksid laiemad ja suuremad. Ja et seda teadmist ka levitatakse ja väga tähtis on see, et miks mina siin väga palju aastaid siin tegelesin lasteaedadega, on just see, et see tuleks varakult lasteaiast. Ja mulle väga meeldis, kui ma Lotte lasteaias siin tegelema hakkasin, siis lapsed õpetasid oma vanemaid. Nii et see oli nagu suur saavutus, et siis me alustasime ka porgandiseemnest peale, et kuidas porgand kasvab ja mis talle kõik vaja on ja kes siis sinna juurde tulevad. Terve süsteemi ehitasime ja kõiksugu olevused, kes seal ümber olid. Ja siis oli niimoodi, et lapsevanemad ka, oi, et see on kilassilm, oi, see on kasulik. Mul Mart ütles. Ja nüüd on vahva, nüüd on need lapsed on suured ja käivad koolis ja vahel siis tulevad linnas mulle vastu, ütleb, tere porgandi, Anne! Ei, see on väga inspireeriv on seda kuulda. Kui nüüd jätaks siia episoodi lõppu kõlama võib-olla 2-3 asja, mida, ma ei tea, igaüks, kes seda episoodi näiteks kuulab, saab muuta, mõelda, teha selleks, et seda pessimistlikku vaadet natukene positiivsemaks suunata. Kuidas seda positiivsemalt muudata? Tähendab, ilmselt ikka sellest, maailm algab meist endist. Ja see, mis sa teed, tee nii, et sulle endal oleks hea ja sinu ümbruses oleks hea. Hoia elu enda ümber, armasta seda ja jaga seda armastust kõikidele olevustele, kes on sinu ümber, alates mullast kuni kõikidele millimallikatele igal pool. Nii et elu algab, elu sõltub elust ja ainult armastus elu vastu ja looduse hoidmine ja sellega nii-öelda tõesti armastusega ringi käimine aitab meil ellu jääda. See on väga mulda väärt mõte ja aitäh üldse kõikide nende mulda väärt teadmiste eest, mis sa täna meile siin jagasid. Ja suur aitäh, et sul oli aega tulla meiega siia vestlema ja neid teadmisi levitama. Ja ma tahan tänada ka sind, hea kuulaja, et leidsid selle hetke siis tulemaks meiega Kopli 93 samale lainele, saamaks aru, et muld tõeliselt ongi kuld. Mullanädal kestab edasi, toimumas on ka erinevad praktilised töötoad ja tegevused, et nii, et mine kindlasti vaata Kopli 93 Facebooki lehte, äkki on sul veel võimalus mõnest praktilisest tegevusest osa saada. Aga uus episood Muld on kuld nädala raames on eetris juba homme, nii et kohtumiseni uues episoodis.